Tumak ninah maknanya berhenti sejenak. Nabi pernah melihat seorang sahabat yang salatnya tidak tumak ninah. Lalu kata Nabi, "Salli fa anta lam tusalli." Salat balik sebab kamu tadi tidak salat lagi. Lalu sahabat tersebut buat lagi macam salat yang pertama, tak ada tumak ninah. Lalu Nabi SAW diminta, "Saya tak boleh buat lain dari ini ya Rasulullah, tolong tunjukkan saya." Lalu Nabi pun sebut, apabila kamu rukuk hendaklah tumak ninah, bila kamu iktidal hendaklah tumak ninah, bila kamu sujud hendaklah tumak ninah. Apa makna tumak ninah? Tumak ninah termasuk rukun atau sunat? Rukun. Sebab bila tidak tumak ninah, tak sah salat kita. Tumak ninah maknanya tenang atau berhenti sejenak. Adapun ada yang baik dilakukan sedang membaca Al-Quran, ini iaitu bila imam membaca sesuatu, ada tempat-tempat tertentu yang makmum perlu beri respon. Yang paling popular di dalam masyarakat kita iaitu ayat akhir dari surat At-Tin, "Alaihissallahu biahkamil hakimin." Bukankah Allah itu hakim yang paling adil? Lalu kita pun baca, "Bala wa ana ala dzalika minasyahidin." Sebenarnya banyak lagi tempat-tempat yang lain. Kemudian kita teruskan dengan muka surat 113. Larangan membaca Al-Quran dalam rukuk dan sujud. Tolong ikuti. An Abdullah bin Abbas qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ala wa inni nuhitu an aqra al-Quran fi ar-ruku'i was-sujud. Fa idza raka'tum fa'azzimullah wa idza sajadtum fajtahidu fid du'a fa innahu qaminun ay yustajaba lakum." Daripada Abdullah ibnu Abbas radhiyallahu anhuma, Nabi bersabda, "Ketahuilah sesungguhnya aku dilarang membaca Al-Quran di dalam rukuk dan sujud. Oleh sebab itu jika kamu rukuk, maka besarkan Allah, yaitu Subhana Rabbiyal Azim. Dan jika kamu sujud, maka bersungguh-sungguhlah kamu berdoa, karena dia doa dalam sujud sangat wajar untuk tidak diterima oleh Allah Azza wa Jalla. Doamu dalam sujud adalah sangat wajar untuk diterima oleh Allah. Hadis sahih riwayat Imam Muslim, Ahmad dan Abu Dawud. Inilah antara lain hadis Nabi yang melarang kita membaca Al-Quran dalam rukuk dan sujud. Satu hadis lagi riwayat Muslim. Tolong ikuti ayat muka surat 114. Nahani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an aqra al-Quran raki'an aw sajidan. Sayyidina Ali berkata, Rasulullah telah melarang aku membaca Al-Quran ketika sedang rukuk atau sedang sujud. Hadis sahih riwayat Imam Muslim. Jadi nanti dalam pertanyaan tertulis, Ustaz tengok ada yang ditanya, nanti Ustaz akan jelas lebih lanjut. Persoalan berikutnya, dapatkah rakaat bagi orang yang mendapati rukuk bersama imam? Hadirin dan hadirat, dalam hal ini ada dua pendapat. Ada yang mengatakan, bila kita dapat rukuk tak dapat baca Fatihah, kita tak dapat rakaat, sebab kita tak baca Al-Fatihah. Ada pula yang berpendapat, bila kamu dapat rukuk bersama imam, kamu dapat rakaat. Ini hadisnya. Tolong ikuti. An Abi Hurairah qala anna Nabiy sallallahu alaihi wasallam idza ji'tum ila shalah wa nahnu sujudun fasjudu wa la ta'tadduha syai'a wa man adraka ar-ruku' faqad adraka ar-raka'ah. Daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu katanya, sesungguhnya Nabi bersabda, jika kamu datang untuk salat sedangkan kami sedang sujud, maknanya yang datang itu masbuk tak? Masbuk, sedangkan imam sedang sujud, maka sujudlah kamu.
Jadi dia takbir Allahu Akbar langsung sujud. Dia rukuk tak? Tidak rukuk. Dia langsung sujud. Dan janganlah dia dikira. Maknanya kamu dapat bersama sujud imam tu jangan dikira satu rakaat. Itu maksudnya. Apa kata Nabi selanjutnya? Dan barang siapa yang mendapat rukuk bersama imam, maka sesungguhnya ia mendapat rakaat. Perkataan rakaat dari kata rukuk. Bila dapat rukuk, dapat rakaat. Ustaz cenderung pada pendapat ini. Tapi dengan syarat, bila kita dapat rukuk bersama imam dan dapat tumak ninah. Umpamanya, imam takbir untuk rukuk. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits. Kita pula baru Allahu Akbar, takbiratul ihram. Allahu Akbar kata imam. Kita pun langsung Allahu Akbar. Kita dapat tumak ninah bersama imam. Kadar tumak ninah ini cukup walau hanya sekali kita baca Subhana Rabbiyal Azim. Subhanallah sekali sudah memenuhi makna tumak ninah. Subhanallah satu kali. Jadi selama kadar itu tu kita bersama imam Sami Allahu liman hamidah dah dapat dah. Tapi apabila Allahu Akbar rukuk, kita pun Allahu Akbar, baru nak rukuk kata Sami Allahu liman hamidah, tak dapat rakaat. Boleh faham? Ya. Bila dapat rakaat bersama imam dan dapat tumak ninah, kadar tumak ninah minima sekali Subhana Rabbiyal Azim. Sekali sudah dapat dah. Tapi bila kita baru nak turun untuk rukuk, imam naik, tak dapat. Kita rukuk terus rukuk, tapi tidak dikira sebagai satu rakaat itu. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Seterusnya i'tidal. Selepas dari rukuk kita i'tidal. I'tidal maknanya kita bangkit dari rukuk kepada qiyam balik, qiyam berdiri. Nah, bagi imam dan munfarid, masih ingat munfarid? Salat sendirian. Kalau wanita munfaridah, laki-laki munfaridun, nak laki-laki perempuan munfaridatun, munfaridah. Tetapi untuk makmum tidak. Kalau imam sudah sebut Sami Allahu liman hamidah, makmum cukup baca Rabbana lakal hamd. Itu sebabnya kalau kita sampai di Mekah atau Madinah, ada yang dipanggil dengan muballigh. Muballigh ini bukan pendakwahnya. Muballigh itu kalau di kita istilahnya pendakwah. Muballigh ini yaitu Bilal di belakang imam mengeraskan takbiratul intiqal, takbiratul ihram. Allahu Akbar kata imam Masjidil Haram. Lalu kata muballigh Allahu Akbar, dikuatkannya untuk orang lain dengar. Allahu Akbar untuk rukuk. Allahu Akbar. Sami Allahu liman hamidah kata imam. Sami Allahu liman. Rabbana walakal hamd. Bukan Sami Allahu liman hamidah. Ini memberi isyarat makmum tak payah Sami Allahu liman hamidah. Itu sebabnya kata Nabi di dalam hadis An Anas radhiyallahu anhu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam idza qala Sami Allahu liman hamidah faqulu Allahumma Rabbana walakal hamd. Daripada Anas radhiyallahu anhu daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan jika dia yakni imam mengucapkan Sami Allahu liman hamidah, maka hendaklah kamu membaca Allahumma Rabbana walakal hamdu. Kamu, siapa kamu di sini? Para makmum. Ini di antara hadis yang kuat, yaitu hadis riwayat Imam Bukhari.
Namun demikian ada juga yang mengatakan makmum pun boleh baca imam sami Allah, ini pun sami Allah. Hanya berdasarkan hadis umum Nabi, sallu kama ra'aitumuni usalli. Salatlah kamu sebagaimana kamu tengok cara aku salat. Betul tak Nabi setiap bangkit daripada rukuk membaca sami Allah? Lalu dia ambil hadis umum itu, kita juga patut menjadi sami Allah, membaca sami Allahu liman hamidah. Tapi sebenarnya secara khusus, kan ini panduan yang berimam. Bila imam cakap sami Allah, hendaklah kamu cakap Rabbana lakal hamdu. Cukup Rabbana lakal hamdu. Hanya saja hadirin dan hadirat, ini anjuran Ustaz. Jangan kita batasi hanya Rabbana lakal hamdu, Allahumma Rabbana walakal hamdu. Ada bacaan yang sangat bagus, yang banyak orang kita tak baca. Coba lihat muka surat 128. Tolong ikuti. Rabbana lakal hamdu hamdan katsira tayyiban mubarakan fi. Nah, ini dia termasuk sunnah Nabi yang takrir. Nabi dengar sahabat baca. Begitu selesai salat, Nabi tanya, aku dengar tadi di antara kamu ada yang baca Rabbana lakal hamdu hamdan katsiran tayyiban mubarakan fi. Siapa di antara kamu yang baca itu? Ana ya Rasulullah, saya. Lalu Nabi komen, ketika engkau baca itu, lebih dari 30 malaikat berebut-rebut untuk mencatat pahala ganjaran pahala untukmu yang baca itu. Lebih 30 malaikat berebut-rebut hendak mencatat pahala karena engkau baca bacaan itu. Besar tak ganjarannya? Oleh sebab itu jangan batasi Rabbana lakal hamdu saja. Tolong ulang sekali lagi. Rabbana lakal hamdu hamdan katsiran tayyiba mubarakan fi. Bagus dihafal. Kita baca bagus sebab ganjarannya sangat banyak. Bacaan ketika i'tidal sebenarnya banyak, bukan hanya ini. Kita boleh baca. Cuma sedikit gambaran. Kata Nabi, coba lihat muka surat 131. Summarfa hatta ta'tadila qa'imah. Kemudian angkatlah kepalamu sehingga engkau i'tidal dalam keadaan qiyam. Sehingga kamu i'tidal dalam keadaan qiyam. Kemudian angkatlah kepalamu. Maknanya angkat kepala dari apa? Rukuk kepada hatta, sehingga ta'tadila, kamu i'tidal. Qa'imah, dalam keadaan qiyam. Inilah di antara hadis yang membuat setengah ulama berpendapat Sami Allahu liman hamidah, lurus tangan. Tapi ada yang memahami hadis ini summarfa, summa kemudian irfa, angkat raksaka atau raksahu, kepalanya, hatta sehingga ta'tadila, i'tidal, qa'imah, dalam keadaan qiyam. Mereka tanya, kedudukan atau posisi tangan ketika sedang duduk lain, sedang sujud lain, sedang qiyam lain. Sedang sujud, tangan di mana? Bumi. Sedang duduk, tangan di mana? Di atas paha. Ketika rukuk, tangan memegang kepala lutut. Sedang qiyam, tangan di dada. Allahu Akbar. Kan qiyam posisinya macam ini. Karena hadis itu berbunyi, kemudian hendaklah dia mengangkat kepalanya sehingga dia i'tidal dalam keadaan qiyam, sehingga ada yang berpendapat Sami Allahu liman hamidah. Bukan lepas. Sebab dia sebut i'tidal dalam keadaan qiyam. Posisi tangan ketika qiyam di sini. Itu sebabnya bila kita pergi Mekah, Madinah, ada ulama-ulama sana yang buat begini, ini dia dalilnya. Terus terang saja Asia Tenggara kan tak begitu popular. Semuanya lurus. Nah sekarang
Masalahnya, mana dalil lurusnya? Yang dalil qiyam itu wujud. Wallahu a'lam. Kita tak usah berkelahi karena perkara ini. Tapi kalau ada orang yang begini, tolong jangan coba kata itu bid'ah. Dalil ada. Betul tak? Ustaz, kalau qiyam lurus, di situ lurus. Kalau qiyam tidak ada, i'tidalnya tidak ada. Iya, bagi mereka yang lurus, luruslah. Bagi yang tadi seperti contoh orang dari Aljazair, dari Maroko, lurus, qiyamnya luruslah. Tapi bila kita memilih untuk ke sini, sepatutnya i'tidal juga begini. Cuma Ustaz masih ingat lagi rektor Ustaz, yaitu Syekh bin Baz, Allahyarham. Beliau ada kata, jangan perkara ini dijadikan perbalahan sesama kita. Betul tak? Tidak lurus, tidak sini, semuanya sah insya-Allah. Cuma ada sekelompok aliran yang mengatakan ini bid'ah, itu jangan, coba, tolong jangan, sebab dalil mereka ada. Angkat kepala sehingga i'tidal dalam keadaan qiyam. Semua kita tahu kedudukan tangan dalam semua tempat ada tempatnya. Ketika qiyam di sini, macam bapak tadi, bagi yang memilih qiyam begini, yang beginilah. Cuma kita mengapa qiyam setelah takbiratul ihram semua rakaat begini, tapi ketika bangkit daripada rukuk tak begini? Paling kurang kita kata tak menimbulkan fitnah, paling kurang di rumah kita buat macam ini. Apalagi kaum ibu dalam telekung dia buat begini, itu ikut sunnah Rasul sallallahu alaihi wasallam. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Kemudian kita rukuk. Maaf, dari rukuk, dari i'tidal kita akan masalah turun dari rukuk ke sujud. Ustaz tadi dah sebut dah, tak perlu dibahas dengan terlalu panjang. Boleh tangan dulu, boleh lutut dulu. Lihat kesesuaian. Kemudian pada sujud. Sujud disebut oleh Rasul hendaklah di atas 7 anggota, yaitu muka yang Nabi isyaratkan dahi dan hidung, itu 1, 2 tangan, dah 3, 2 lutut, dah 5, 2 ujung kaki, jadi 7. Dan ujung kaki juga hendaklah sebaiknya ibu jari dan beberapa jari berikutnya menghadap ke arah kiblat, kita lipat. Bagi yang susah tak mengapa, apalagi yang ada artritis, akhirnya macam kaki penyu, hanya terus saja di belakang, sah tak? Yang penting kata Nabi mesti di atas berapa anggota? 7. Muka iaitu dahi bersama hidung lah kalau boleh. Tapi kalau hidung pesek, tak perlulah kita nak cari-cari sejadah, nak. Yang penting dahi. Asalkan jangan kita macam landak, iaitu menggulung, jangan. Kemudian posisi tangan pula hendaklah dikembangkan sedikit. Kemudian kedudukan telapak tangan itu macam kedudukan ketika takbiratul ihram. Macam ini atau ke bawah sikit, itulah yang diletakkan di bumi. Dan kaki, kemudian lutut. Hadirin dan hadirat, itu posisi anggota ketika sujud. Dan bacaan yang sangat digalakkan adalah Subhana rabbiyal a'la, dan ditambah dengan wa bihamdih juga boleh menjadi Subhana rabbiyal a'la wa bihamdih. Dan boleh tak kita tambah dengan doa-doa yang lain? Boleh, sebab Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, tolong ikuti, lihat muka surat 147. 147 hadis sahih riwayat Imam Muslim. Aqrabu ma yakunu ahadukum min rabbih wa huwa sajidun fa'aksiru fihi minad du'a. Tempat yang paling dekat antara salah seorang kamu dengan Tuhannya ialah ketika ia sedang sujud. Oleh sebab itu perbanyakkanlah doa di dalamnya.
bacaan dalam sujud ini sangat banyak, kita boleh pilih. Cuma yang paling popular adalah Subhana Rabbiyal A'la, Subhana Rabbiyal A'la, atau Subhana Rabbiyal A'la wa bihamdi. Kalau boleh kita baca 3 kali atau lebih, tapi bila dibaca hanya sekali pun sudah memadai. Kemudian bangkit daripada sujud. Ustaz, boleh beri contoh sedikit sujud yang betul? Dua telapak kaki yang paling baik bila dirapatkan. Sebab dalam satu hadis disebut, Nabi bila sujud, kedua-dua kakinya itu bila dipegang macam satu kaki. Macam satu kaki, rapat. Bukan kita renggangkan, bukan. Tak kira lelaki, tak kira perempuan. Nabi bila sujud, kedua-dua kakinya, telapak kakinya itu bila dipegang macam satu kaki. Maknanya rapat tak? Rapat. Jadi bukan dilebarkan. Kemudian paha hingga ke lutut itu usahakan supaya lurus. Jangan sujud dalam keadaan jangan melengkung. Usahakan kalau boleh yang di belakang ini, maaf, jadi 2 kaki, 2 lutut, 2 tangan dan dahi. Dahi hendaklah kena ke tempat sujud. Itu posisi bila kita sedang apa tadi? Sedang sujud. Duduk antara 2 sujud. Duduk antara 2 sujud. Nah, hadirin dan hadirat, duduk dalam salat yang paling popular lah. Walaupun banyak bentuknya, ada namanya murabba, itu bersila. Ada namanya iftirash, iaitu bila kita duduk di atas telapak kaki kiri yang dibaringkan, lalu telapak kaki kanan ditegakkan. Ada namanya tawarruk, iaitu apabila kaki kiri kita letakkan di bawah kaki kanan, yang dalam bahasa Melayu ni berselimpuh, duduk simpuh atau berselimpuh. Duduk perempuan biasanya, murabbak duduk laki-laki, sila panggung. Dan yang terakhir namanya iqa'. Iqa' ini duduk di atas 2 tumit. Duduk di atas 2 tumit. Yang paling popular adalah 2 saja, iftirash dan tawarruk. Iftirash untuk tahiyat awal dan tawarruk untuk tahiyat akhir. Ya. Ini iftirash, yaitu bila kita duduk di atas telapak kaki kiri yang dibaringkan. Terpaksa 4 arah ni. Boleh nampak? Yang belakang pula. Duduk ini adalah duduk untuk bila duduk antara 2 sujud, tahiyat awal, dan mana-mana salat yang dilakukan hanya 2 rakaat. Itu pendapat yang lebih kuat. Subuh cukup macam duduk tahiyat awal. Salat Jumaat, salat Idul Fitri, Idul Adha, betul tak 2 rakaat? Semuanya macam ini. Itu pendapat yang lebih kuat. Tetapi bila salat melebihi dari 2 rakaat, sebab ada rakaat ketiga untuk maghrib,
sama ada salat atau rakaat keempat untuk isyak, zuhur dan asar, baru tawarruk. Tawarruk itu begini, selimpuh. Bersimpuh, ya. Bersimpuh. Sudah tahu Pak ya? Okey. Nah, Ustaz, bagus juga buat contoh yang lain, jangan turun naik. Ada ulama yang berpendapat bila kita salat duduk sebagai ganti qiyam adalah murabba. Qiyam. Bertakbir dalam keadaan seperti ini. Allahu Akbar. Allahu Akbar rukuk. Sami Allahu liman hamidah. Boleh di sini? Atau boleh di sini? Kemudian sujud. Baru duduk antara sujud itu kita iftirash. Dapat faham maksud Ustaz? Namanya murabba itu duduk sila, bersila. Itu adalah ganti untuk qiyam bagi orang yang salat duduk. Tadi kita sudah buat contoh untuk iftirash. Juga telah buat contoh untuk tawarruk. Tinggal iqa'. Iqa' ini iaitu apabila kita duduk sama ada duduk antara dua sujud atau duduk tahiyat awal, dengan kaki itu kita duduk di atas. Sama ada ditegakkan atau kita gunakan istilah begini. Banyak macam ini kan orang kita. Duduk di atas dua tumit. Ini namanya duduk apa? Iqa'. Apa namanya? Macam lain aja bunyi. Ada macam duduk bengkok. Iqa'. Yang tak boleh itu, jangan kata Nabi duduk seperti anjing. Yang dilarang oleh Nabi, bila kita duduk antara dua sujud, Allahu Akbar, bila begini, tangan di tempat, di tanah. Tapi bila begini masih boleh, karena sakit dan sebagainya. Dan dikatakan bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah berbuat demikian ketika beliau uzur. Namun demikian, duduk tadi ada berapa macam? Ada 4 macam. Ada bersila, murabba, ada duduk di atas kaki kiri yang dibaringkan, iftirash. Iftirash itu sebenarnya makna asalnya hamparan. Firash itu tikar. Firash, tikar. Atau hamparan. Karena kaki kiri kita hamparkan untuk kita duduk di atasnya, maka duduk itu namanya duduk iftirash. Ada lagi duduk tahiyat akhir bila rakaat lebih dari 2 rakaat, namanya tawarruk. Duduk apa namanya? Bersimpuh. Dan satu lagi ya. Ada iqa'. Okeylah, semuanya okey tu. Iqa'. Ya. Hadirin dan hadirat, ini dia. Ya, coming soon. Kita boleh lihat tulisan iqa' ini pada muka surat 153 ya.
Atas sekali itu dia tulisan al-iqa'. Duduk di atas tumit. Hadirin dan hadirat rahimakumullah, adapun duduk atau bacaan dalam duduk antara dua sujud iaitu subhana rabbiyal Allahumma firli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni, itu biasa. Dan bacaan-bacaan lain juga boleh. Malah kalau kita ulang berkali-kali Rabbighfirli, Rabbighfirli, Rabbighfirli pun tak apa. Ada riwayatnya yang lain. Seperti muka surat 158, tolong ikuti Rabbighfirli, Rabbighfirli. Adapun duduk istirahat muka surat 159. Ketika bangkit daripada rukuk atau sujud yang kedua, perlu tak kita duduk sejenak atau boleh langsung? Bagi yang ingin duduk sejenak, itu namanya istirahat. Duduk istirahat. Duduk istirahat ini Nabi tidak lakukan kecuali setelah beliau lanjut usia. Badan beliau agak sedikit besar dan berat, dan beliau ketika selesai atau bangkit dari sujud yang kedua, beliau duduk sebentar lalu bertelekan untuk naik ke atas. Oleh sebab itu, kita tidak buat boleh, tak buat juga boleh. Yang paling sesuai bagi ustaz, kalau kita masih lagi kuat, lutut masih kuat, kita langsung boleh naik, itu adalah lebih baik. Apabila dah uzur nanti lalu kita duduk istirahat, itu yang dilakukan oleh Nabi SAW. Sebab di dalam hadis Nabi yang lengkap tentang salat Rasul, sejak takbir hingga salam, tak menyebut tentang adanya sujud istirahat. Ustaz ulang, sujud istirahat tidak wujud di dalam hadis lengkap dari Nabi dari takbir hingga salam. Hanya dalam hadis berasingan dikatakan Nabi apabila sudah lanjut usia, warga emas, beliau rasa agak berat badannya, beliau rehat dulu sejenak sebelum beliau naik. Adapun masalah cara naik itu kan macam-macam. Ada yang bertelekan pada lutut, ada yang bertelekan pada bumi, ada dengan menggenggamkan. Semuanya itu dibolehkan. Tak usah kita terlalu besar-besarkan perkara itu. Ustaz cenderung pada pandangan Imam Abu Hanifah, kita berbuatlah sesuai dengan kadar. Ada orang badannya besar, ada orang badannya kurus, semuanya berbeza-beza. Itu tak ada masalah. Hadirin dan hadirat rahimakumullah, kita teruskan sedikit lagi tasyahud. Nah, ketika tasyahud ada dua macam, tasyahud awal dan tasyahud akhir. Tasyahud awal menurut pandangan Imam Ibnul Qayyim, dia sampai wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah sahaja. At-tahiyyatul mubarakatuh salawatut tayyibatu lillah. Assalamu alayka ayuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Langsung bangkit. Setengah ulama pula menambah dengan Allahumma salli ala Muhammad. Ini pandangan Imam Asy-Syafi'i. Malah imam besar dalam mazhab Syafi'i, Imam An-Nawawi, mengatakan makruh bila ditambah wa ala ali Muhammad dalam salah satu fatwa beliau. Tapi kata Imam Ibnul Qayyim, tidak ada riwayat yang mengatakan Rasulullah menambah selawat di dalam tahiyat awal. Beliau sampai tasyahud saja. Tasyahud iaitu syahadah. Apa syahadah? Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Langsung bangkit. Ada pula yang berpendapat akhir-akhir ini tahiyat awal pun hendaklah dibaca sampai Hamidum Majid, pun ada juga. Cuma kepada ustaz bila ditanya, ustaz cenderung kepada sampai syahadat sahaja. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, bangkit. Kemudian ayat atau muka surat 169, kedudukan tangan dan jari ketika tasyahud. Hadirin dan hadirat semua, kita tahu ketika duduk tangan hendaklah di atas paha berdekatan dengan lutut. Betul tak? Tangan kiri dihamparkan, tangan kanan digenggam.
Nah, ketika menggenggam tangan kanan itu digalakkan sangat oleh Nabi seperti angka 53. 53 Arab. Dalam bahasa Arab atau tulisan Arab, kosong ini 5. Sedangkan yang 3 lagi itu, 3 ruas ini. 3 ruas ini, 1, 2, 3. Ini adalah angka 3. Arab. Angka 3. Sedangkan lengkungan itu pula kosong ini adalah 5. Itu kata Nabi, hendaklah dalam posisi tangan kananmu menggenggam tapi dalam posisi 53. Sambil telunjukmu hendaklah digerak-gerakkan. Cuma dalam menggerak-gerakkan ini ulama berbeza pendapat. Tidak ada secara khusus dari Nabi macam mana cara menggerak-gerakkannya. Kita lihat ada yang dari atas ke bawah, ada yang bulat, ada yang begini. Kita tak usahlah bertengkar karena ini. Cuma Ustaz cenderung kepada pendapat yang mengatakan isyarat jari ini melambangkan keesaan Allah. Oleh sebab itu Ustaz cenderung pada pendapat Imam Ahmad ibnu Hambali, iaitu gerakkanlah ketika kita menyebut nama Allah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad. Sekali sekala. Atau kita gerakkan secara lembut. Sekali sekala. Pendapat yang biasa kita amalkan sejak kecil lagi, iaitu bila menyebut asyhadu an la ilaha illallah, kemudian tegak saja sampai habis. Padahal Nabi SAW ada bersabda, taharrukul asab, ini geraknya ini, jari ini, yuharribus syayatin, dia boleh menghalau syaitan. Dan ketika kita menyebut nama Allah, macam tadi malam Ustaz sebut, bagus tak mata kita melihat ke tempat sujud atau ke jari? Ke jari. Mulut menyebut, jari bergerak, dan mata memandang. Makin banyak kita ikut sertakan anggota dalam satu-satu amalan, menjadi amalan itu lebih afdal. Jadi Ustaz dalam hal ini lebih cenderung kita gerakkan sekali sekala dari awal hingga akhir. Sebab ada setengah orang yang merasa terganggu. Apa ni orang ini bergerak ni? Kita kata janganlah tengok jari saya. Tengoklah tempat sujud. Tapi macam itu. Jalan keluarnya bila kita gerakkan dia sekali sekala, itu lebih menjaga keadaan supaya tidak timbul fitnah. Namun menggerakkan jari telunjuk itu ikut sunnah Nabi atau tidak? Ikut sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ustaz, saya tanya ibu jari kaki semasa duduk, sama dia menekan atau menekan? Menekan. Menekan tak boleh? Tak. Penyu tak boleh? Tak. Dia sebaiknya semua menghadap ke arah kiblat. Bacaan tasyahud. Okey. Kemudian tasyahud akhir dan selawat pada Nabi. Betul. Tasyahud akhir ada selawat tak? Ada. Malah itu adalah rukun. Iaitu Allahumma salli ala Muhammad, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Kita teruskan dengan Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad sampai Hamidum Majid. Cuma bacaan selawat sendiri ada bermacam-macam. Begitu juga tahiyat atau tasyahud itu ada bermacam-macam. Ini yang Ustaz sebutkan tadi, apa dia? Ta'addud sunnah. Sekali lagi, berbilang-bilang sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Coba lihat muka surat 189. Ini sebenarnya yang paling kuat dari Nabi kerana ia diriwayatkan oleh Bukhari dan Muslim. Tolong ikuti. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid.
Ternyata dalam riwayat yang paling kuat ini Bukhari Muslim, Hamidum Majid dibaca 2 kali. Betul tak? Dan tanpa fil alamin. Ini yang paling kuat karena dia diriwayatkan oleh Bukhari dan Muslim. Adapun yang kita biasa baca, coba lihat salawat yang ketiga. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Kama sallaita ala ali Ibrahim. Wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Yang ketiga ini pula diriwayatkan oleh Imam Muslim sahaja. Hadis sahih tak? Dan boleh kita kekalkan. Boleh kita kekalkan. Tapi andai kata kita hafal juga yang pertama tadi lagi bagus. Kita baca sekali sini, sekali itu, lagi bagus. Supaya kita dapat amalkan sunnah Nabi secara menyeluruh. Hadirin dan hadirat, sebelum kita salam, kita digalakkan oleh Nabi untuk berdoa. Itu sebabnya, bagi doa-doa ayat Quran yang kita tidak boleh baca dalam sujud, kan ada larangan. Boleh tak kita baca before salam? Boleh, sebab posisi kita ketika itu duduk. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Summal takhtar minal masalah ma tasya." Muka surat 193. Kemudian hendaklah kamu memilih doa yang kamu sukai. Hadis riwayat Muslim. Maknanya setelah Hamidum Majid, kita boleh tak doa lagi banyak-banyak sebelum salam? Dan doa yang paling popular ini dia. Tolong ikuti. Allahumma inni a'udzubika min azabi jahannam wa min azabil qabri wa min fitnatil mahya wal mamat wa min syarri fitnatil masihid dajjal. Ya Allah, aku mohon perlindungan kepadamu dari azab jahannam dan daripada azab kubur dan daripada fitnah hidup dan mati dan daripada kejahatan fitnah al-masihid dajjal, dan banyak lagi doa-doa lain. Nabi galakkan kita baca doa. Sebab hadirin dan hadirat, antara doa dalam salat dengan luar salat, mana yang lebih afdal? Dalam salat, sebab kita sedang berhadapan dengan Allah. Dan tempat yang paling baik untuk berdoa ialah dalam sujud dan sebelum salam. Adapun doa yang dibaca in between waladhdallin dengan amin, tak ada datang dari Nabi. Kan pernah kita dengar orang sebelah baca ghairil maghdubi alaihim waladdallin, kata imam umpamanya. Hatta imam sendiri ada yang baca rabbighfirli wali walidayya amin. Tak, yang datang dari Nabi bila imam baca waladdallin hendaklah baca amin. Tak ada in between, itu doa. Bukan di situ. Begitu juga ketika salam. Orang kita berdoa ketika salam, untuk mengakhirinya kita salam ke kanan. Assalamualaikum warahmatullahi, Allahumma inni as'aluka ridhaka wal jannah. Ya Allah, bukakanlah bagiku pintu syurga. Ke kanan pula, Allahumma ftahli wa a'udzubika min sakhatika wan nar. Dan aku mohon dilindungi daripada murkamu dan nerakamu. Doa-doa itu tak pernah datang dari Nabi. Yang datang dari Nabi untuk mengakhiri salatmu, hendaklah salam pertama dan sunat menghadapkan muka ke arah kanan, dan satu lagi ke arah kiri, memberi salam yang kedua ke arah kiri. Tadi Ustaz ada sebut, memberi salam itu rukun tak? Rukun tak? Salam pertama rukun tak? Rukun. Salam kedua sunat. Memalingkan ke kiri dan ke kanan rukun atau sunat? Sunat. Malah kata ulama, apabila kita memberi salam, salam pertama assalamualaikum, justru kita menoleh ke kiri. Salam kedua ke kanan, salat tetap sah. Cuma dia mukhalifus sunnah, sebab tetapi dia digolongkan bercanggah dengan sunnah Nabi. Tapi salat sah tak? Sunnah Nabi hendaklah salam pertama ke kanan, salam kedua ke kiri. Dan tak perlulah sebenarnya ketika salam itu kita sampai berhenti dan mengangguk pula macam orang Jepun. Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum. Tak perlu. Tak perlu itu. Dia cukup Assalamualaikum warahmatullahi. Maaf, tangan kita dalam keadaan duduk ya.
Assalamualaikum warahmatullahi, Assalamualaikum warahmatullahi. Langsung saja. Tak perlu ndak transit pula, stop. Nah, satu lagi Musa pula. Masya-Allah. Semua ini tidak ada dari Rasul sallallahu alaihi wasallam. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Nampaknya ini yang namanya salat. Kita bila berimam, ikutlah imam. Tak boleh mendahului pergerakan imam. Kata Nabi, siapa yang bergerak lebih dahulu dari gerak imam, kelak di padang mahsyar mukanya Allah robah menjadi kepala keledai, donkey, jadi keledai. Itu amaran keras tak? Oleh sebab itu jangan kita mendahului gerak imam. Hendaklah selesai imam. Menurut sahabat, Nabi apabila sujud turun dari i'tidal, kami tidak bergerak sehingga dahi Nabi mencecah bumi terlebih dahulu. Dan kami bila bangkit untuk rakaat berikutnya, kami tidak bangkit dari sujud sehingga kami pastikan Nabi dah tegak berdiri dahulu. Betul tak? Begitu menurut sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, begitu selesai salat, ada zikir tak? Wirid tak? Ada. Dan di situ kita tak perlu ikut imam lagi. Imam hanya berakhir tugasnya memimpin sampai salam sahaja. Zikir masing-masing. Zikir masing-masing. Perlahan-perlahan. Tetapi sikap setengah orang-orang kita begitu salam langsung berangkat pun tak boleh juga. Sebab mereka pernah ditegur oleh Rasul. Pada suatu hari Rasul lihat sahabat begitu selesai salat subuh langsung berangkat. Lalu kata Nabi, mengapa tidak duduk sejenak berzikir kepada Allah? Banyak fadilatnya. Istighfar 3 kali. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Baca la ilaha illallah wahdahu la syarikalah 10 kali untuk maghrib dan subuh. Cukup sekali kalau salat-salat yang lain. Ada tak baca ayatul kursi? Kata Nabi, siapa baca ayatul kursi setiap salat fardu, maka tidak ada penghalang baginya untuk masuk syurga kecuali mati. Maknanya besar tak ganjarannya? Kecuali mati maknanya apa? Tak ada penghalang langsung. Sebab nak masuk syurga memang mesti mati dulu. Betul tak? Siapa yang mengamalkan ayatul kursi setelah selesai salat fardu, maknanya berapa kali sehari, maka tidak ada penghalang baginya untuk masuk syurga kecuali mati. Maknanya tak ada penghalang langsung. Sebab nak masuk syurga mesti mati dulu. Cuma macam Ustaz jelaskan, kita belum sampai pelajaran akidah, tauhid dan ayatul kursi. Itu nanti ada pembahasannya. Bukan sekedar baca, nak masuk syurga bukan sekedar baca. Di dalam ayatul kursi ada 10 poin. Semuanya menyangkut masalah akidah. Itu biar kita bahas dalam bab akidah nanti. Hadirin dan hadirat, siapa baca subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 33 dan dilengkapi ke 100 dengan la ilaha illallah wahdahu la syarikalah hingga akhir, Allah hapus segala dosanya walau sebanyak buih di atas laut. Betul tak? Bila habis salam langsung pergi, tak kena ni. Itu sebabnya ketika Nabi tegur sahabat, mengapa kamu tidak duduk sejenak untuk berzikir? Sahabat jawab, ya Rasulullah, jiran saya orang Yahudi. Dia ada pokok besar yang bila malam buah-buah masak suka jatuh. Saya bimbang anak saya pungut dan makan. Makan hak orang lain kan haram ya Rasulullah. Oh, bila dengan tujuan itu tak mengapa. Pergilah. Maknanya ada yang lebih mustahak. Tapi dengan Nabi menghalang langsung berangkat, ada tak arahan Nabi supaya duduk sejenak? Walaupun kita duduk sejenak, bukan ikutnya imam. Kita baca zikir masing-masing. Doa juga masing-masing. Doa dalam sujud mesti dalam bahasa Arab. Tapi bila tidak dapat diungkapkan sebab hajat kita banyak, tak dapat diungkapkan dalam Arabik, kita boleh dalam hati. Dan Allah Maha mengetahui apa yang ada dalam hati kita. Imam dijadikan imam adalah untuk diikuti. Nah sekarang imam melafazkan niat. Apakah makmum karena mesti ikut imam juga mesti lafaz? Tak semua yang imam buat itu mesti kita ikut. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah ketika salat
bahwa di bahagian selipar baginda beliau salat. Orang Arab kan salat dalam masjid, kadang-kadang di luar masjid, apalagi pada waktu musim panas. Ketika itu beliau salat bersama selipar. Seliparnya ada najis. Lalu malaikat beritahu, lalu Nabi pun lepaskan seliparnya. Sahabat semua ikut lepaskan selipar. Hadirin dan hadirat, bila imam buat amalan berbeza dengan amal kita, kita kena ikut imam walaupun imam buat bid'ah. Abu Hurairah pernah salat di belakang Yusuf Al-Hajjaj. Yusuf Al-Hajjaj ini pernah bunuh ribuan orang. Yusuf Al-Hajjaj ni seorang khalifah. Dia dikatakan di antara yang pernah meroboh Kaabah. Namun Abu Hurairah tetap salat di belakang Yusuf Al-Hajjaj. Ketika ditanya, Abu Hurairah kan sahabat Nabi yang paling banyak hafal hadis Nabi. Betul tak? Abu Hurairah hanya jawab, dosa dia buat bid'ah ke, dia bunuh orang ke, itu urusan dia dengan Allah. Aku sebagai makmum ikut dia. Kaedah dalam berimam, sah imam sah makmum, batal imam sah makmum. Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu pernah satu hari salat subuh menjadi imam. Balik ke rumah baru teringat belum mandi junub. Bukan hanya belum wudu, belum mandi junub. Haluan balik rumah. Beliau diam-diam ambil mandi, kemudian berwudu. Beliau tidak berusaha untuk buat announcement ke seluruh kampung, tolong balik, sebab salahmu tadi itu tidak sah karena aku sedang junub, tidak mandi lagi. Tak perlu. Batal imam sah makmum. Oleh sebab itu, yang kita bila tahu sunnah Nabi tidak ada lafazkan niat, tak payah niat. Dan itu tak perlu diikut. Dan hukumnya, jangankan orang buat perkara-perkara yang ditambah-tambah, yang disebut dengan bid'ah, semua ulama ahlu sunnah wal jamaah, hatta Syekh bin Baz, iaitu mufti Arab Saudi, berfatwa, ikutlah imam demi perpaduan. Apabila dia buat yang kamu tegur dia tak robah, itu urusan dia dengan Allah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ya Allah, ya Tuhan kami, pagi ini kami telah didedahkan bagaimana cara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berdasarkan hadis-hadis-Mu yang sahih. Oleh sebab itu berilah kami kekuatan untuk senantiasa mengikuti kebenaran yang datang daripada Rasul-Mu sallallahu alaihi wasallam. Kami tahu ya Allah bahwa syarat amal diterima dan amal yang saleh ada dua. Kami mesti lakukan amal itu ikhlas karenamu ya Allah. Dan yang kedua, kami mesti ikut cara Rasul-Mu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Oleh sebab itu berilah kami kekuatan untuk senantiasa menambah ilmu, sama ada ilmu akidah atau ilmu fiqh. Birahmatika ya arhamar rahimin. Oleh sebab itu ya Allah, selain itu kami juga mohon kiranya Engkau berilah kami akhlak yang mulia, budi pekerti yang mulia. Selamatkanlah kami dan anak-anak kami dan cucu-cucu kami daripada pengaruh-pengaruh negatif yang semakin menjadi pada akhir-akhir zaman ini. Ya Allah, ya Tuhan kami, selamatkanlah kami, selamatkanlah ibu bapa kami, selamatkanlah anak-anak dan zuriat keturunan kami di dunia dan di akhirat. Wassallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.